Potong, Mas. Potong, potong. Sokona sapèna, potong. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Galing. Sawung Galing. Nèhuwân Surit dari Kaluang, Moging è Dâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 2, Gesetel Kopok, ghâdhuwânèpon Mas Wan Adnan dari Rosong, Moging neng è Lao, asalèmpang konèng. Empat, tiga, cul. Mèra, kemenangan sapè asalèmpang mèra, ghâdhuwânèpon Sawung Galing, Nèhuwân Surit dari Kaluang. Sapèna, sapè nomor 4, ghâdhuwânèpon Bandar Ilegal, ghâdhuwânèpon Nabil dari Sukarame Pasèsèr, Moging neng è Lao, asalèmpang konèng. Bandar Ilegal, Misnawi lèngsèr. Bagaimana kuning? Bulu. 40. Cul. Kantos napa ka bâbâ ghânèka, Pak Ji? Tur. Aduh, potong, Mas. Potong, potong. Sokona sapèna, potong. Ka bâbâ. Sogi lah, sabar, sabar 12 ghellâ' aja. Empa' ka bâbâ, ghâdhuwânèpon Nabil, bandar ilegal dari Sukarame. Ta' bisa, kenapa dia remmen arè? Ada kayak col ya lah. Pola obâ la jân. Torè samangkèn pamaso' sapè nomor 5 sareng sapè nomor 6. Sapè nomor 5, Nampes Muda, ghâdhuwânèpon Hartono dari Sukarame Pasèsèr, Moging neng è Dâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 6, Satelit, ghâdhuwânèpon Moslem Talaga, Moging neng è Lao, asalèmpang konèng. Aduh, aduh. 3 menit pertama. Lastarè ghânèka, pasiapè bingkèngnga, pètto' sareng bâllu'. Dimma? Oh, iyâ. Duh. 2 menit pertama. Lèngsèr, lèngsèr kèna. Duh, ya Allah, can. Nèkèt dâri ghi Misnawi. Tako kram, Gun. Ya, sama-sama aman. Waktu tersisa 1 menit 32 detik. Enjâ' potong. Potong. Oh, ta' tèghâ' la. Ah, ghânèka nyaman pon, Pak. Kalambhina la nyala, yâ. Tirani LJ. 1 menit. Oh. Bu, yâ. Kopèng yâ nekket, yâ? Hah? Oh, oh, oh. Oh, oh. Dur, weh. Salembang Mira, ghâdhuwân èpon Nampes Muda Hartono dari Sokarami Pasèsèr. Torik, torik, torik. Yâ, torè samangkèn, Pak, maso' sapè nomor 7 sareng sapè nomor 8. Pancasona. Pancasona. Ghâdhuwân èpon Karman Idi dari Talaga Mongking neng è Dâjâ. Asalèmpang Mira sareng sapè nomor 8, Bintang Nogosui. Ghâdhuwân èpon Rafa Super Cup dari Rosong, Mongking neng è Lao, asalèmpang konèng. Yâ, berka' yâ, nekket yâ. Yo. Yo. Oh. Dur. Sapè asalèmpang konèng ghâdhuwân èpon Rafa Super Cup dari Rosong. Anu apa? Ta' rapra kana. Oh. Dur. Yâ, torè samangkèn pamaso' sapè nomor, nyama sapè èpon Dep Geddhep dari Talaga, Mongking neng è Dâjâ, asalèmpang Mira, sareng sapè nomor 10, Belibis Potè, ghâdhuwân èpon Mawardi dari Sokarami Pasèsèr, Mongking neng è Lao, asalèmpang konèng. Lah, jhâ' sala ta' toron, Kak. Bâdâ tao, tao yang nomor berapa? Nomor 4 aja nih. Mira, kamenangan sapè asalèmpang Mira, Dep Geddhep Indra dari Talaga. Sapè full B, bhâkta pakabudi sadhâjâ, Pak. Sapè kènè', sapè kènè' full B, bhâkta pakabudi. Turun. Nomor 11 sareng sapè nomor 12. Sapè nomor 11, ghâdhuwân èpon Madi Tampa Nama dari Pancor Mongking neng è Dâjâ asalèmpang Mira. Sareng sapè nomor 12, Setel Koncang, Sahruno dari Rosong, Mongking neng è Lao, asalèmpang konèng. Ta' bâli, Torik. Mira, kamenangan sapè asalèmpang Mira, ghâdhuwân èpon Madi. Panggilan Tretan Abdul, sopir Joni. Nyapelka, ghâdhuwân èpon Mas Wimat Gafur dari Sokarami Pasèsèr, Mongking neng è Dâjâ, asalèmpang Mira, sareng sapè nomor 14, Asap Dewa, ghâdhuwân èpon Misnawan dari Sokarami Pasèsèr, Mongking neng è Lao, asalèmpang konèng. Cok-kocok iki ngangka' bendera ongghu, kawi kok. Kok ngangka' bendera ongghu. Langsung maju, kok maju lama. Aduh, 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 aduh. Konèng, ghâdhuwân èpon Misnawan Asap Dewa dari Sokarami Pasèsèr. sapè nomor 16. Sapè nomor 15. Merasa, merasa itu. Di mana? Bersama Bapak Merasa. Mok-komok Ngalto. Mok-komok Ngalto. Mok-komok Ganta. Ghâdhuwân èpon Mat Bulu dâri Talaga, mongghing neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 16, Geddhep Mancelat, ghâdhuwân èpon Arya Pradana dâri Ambunten, mongghing neng è lao' asalèmpang konèng. 1 menit terakhir. 50. 30, col. Konèng. Kamenangan sapè asalèmpang konèng ghâdhuwân èpon Arya Pradana. Nomor 17 sareng 18, sapè nomor 17 sobung sapèna. Sapè nomor 18, Bandit Elit, ghâdhuwân èpon Atika Zaki, mongghing neng è lao' asalèmpang konèng. Waktu tersisa 1 menit 30 detik. Yo. Bân modelna Mas Dalil bân ini ya, Mas. Soal apa? Hah? Soal apa? Arè ta' rembet ka tengnga, tako pas ngangka'. Cul. Nyaman ini, ini. Ini. Konèng. Nomor 20, tanpa nama, ghâdhuwân èpon Ainur Hadi dâri Sukarame Timur, mongghing neng è lao' asalèmpang konèng. Cul. Aduh, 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 aduh. Torik, torik. Masa torik boleh itu? Ka attas napa ka bâbâ ghânèka, Pak Ji? Adâ' sè mèso, adâ' sè mèso. Dur. Ka attas nomor 21, Rara Santeng, ghâdhuwân èpon Ning Sila dâri Rosong, mongghing neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 22, Senopati. Ghâdhuwân èpon Ham dâri Tana Mèra, mongghing neng è lao' asalèmpang konèng. 40. Sakonè' kèna. 30. Dun. Mèra. Imam Gendang Tèmor. Anak ajaib, teh dulu. Asalèmpang mèra, sareng sapè tanpa nama, ghâdhuwân èpon Ainur Rosong, mongghing neng è lao' asalèmpang konèng. 50. Rèya. Bhender, kèna? 40. 30. Ampon, lah. Tiga, dua, satu, 10. Oh, ya, col. Buh, ya. Arèya ta' sè anu, Jan, kok. Siapa sè rowa? Apalah Atta? Dimma bâ'en? Oh. Burka sapè rè. Merah. Lalu pengen masih rumah. Iya, bener ya, Mas. Torè samangkèn pamaso' sapè nomer 25 sareng sapè nomer 26. Sapè nomer 25. Janur kuning nomer 25. Mongking neng è dâjâ asalèmpang mèra sareng sapè nomer 26. Sot, sot. Ghâdhuwân èpon Awi Tayu dâri Tarebung, mongking neng è lao' asalèmpang konèng. Cing. Mon kanan apa kiri? Apa? Mon kanan kiri, ya. Oh, dur. Bun, para', Bun. Dur. Hah? 28, sapè nomer 27 sobung sapèna. Sapè nomer 28 ghâdhuwân èpon Putri Ayu. Ngonanan maso', wi. Sisi dâri Gendeng Tèmor, mongking neng è lao' asalèmpang konèng. Lastarè. Wah, dul. Ka attas nèka napa ka bâbâ? Bapak sana? Ka bâbâ. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Sapè nomer 29, ghâdhuwân èpon Nafi tanpa nama, mongking neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 30, sobung sapèna ghânèka ocol kadhibi'. Lastarèna ghânèka pas sapè bingkèngan 31 sareng 32. No. Empèyan palèman ghâllu, karena Bapa Idi bâdâ è compo'na Ka' Sair. Waktu tersisa 1 menit 35 detik. Cul. Duh, duh, mana? Ya. Ini siapa, Re? Ya. John, John. Iya. Kemma. Ka attas ka bâbâ, Bapak sana. Nomer 31 sareng 32. Sapè nomer 31, Ghedhâ Pancelat, ghâdhuwân èpon Rasid, Sokaramè Pasèsèr, mongking neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 32, Naga Mas, ghâdhuwân èpon Dodik, Kades Kodik Pamekasan, mongking neng è lao' asalèmpang Konèng. Dul. Rè maratap, rè. Wah, salah. Konèng. Naga Mas Dodi, Kades Kodi Pamekasan. Ghâdhuwân èpon Ilham Hanani, Ca' Nanca' balap dâri Pancor, mongghi neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 34, sobung sapèna, ghânèka ocol kadhibi'. Oh. Matè. Dur. Mèra, ghâdhuwân èpon Ilham Hanani, Ca' Nanca' balap dâri Pancor. 36 sapè nomor 35. Turis Gila. Ghâdhuwân èpon Sultola dâri Gendhâng Bârâ', ya, ya, mongghi ya, neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 36, Lek Kolek. Ghâdhuwân èpon Hosna Asim dâri Gendhâng Bârâ', mongghi neng è lao' asalèmpang konèng. Arapa? Dul. Kata nyellep na kana roma aku. Palèng ghântheng Ngerso Alam mungkin, palèng ghântheng Ngerso Alam. Itu tello'. Konèng. Kamennangan sapè asalèmpang konèng ghâdhuwân èpon Hosna Asim. Lek. Haya, haya, wah, iya, harus nyampe. Nèka mosona sè buru berarti nèka. Atang, iya, iya. Mager sè tanggi, Mas. Ki mosona sè buru, Bapak sana. Sè tak tok, Mas Don. Oh, mosona sè buru. Iya. Akli ya, akli ya, akli. Iya, torè, ya, torè, samangkèn pamaso' 37 sareng 38, sapè nomor 37 Tampan, mongghi neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 38, ghâdhuwân èpon Asmoni Ma'at, nyama sapèpon Sapu Jagat dâri Pancor, mongghi neng è lao' asalèmpang konèng. 37, 38, lho. Konèng, kamennangan sapè asalèmpang konèng, ghâdhuwân èpon Sapu Jagat, Asmoni Ma'at dâri Pancor. Arap. Sapè nomor 39. Piring Terbang, ghâdhuwân èpon Saiman Nanto dâri Karang Tengah, mongghi neng è dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 40, Panji Laras, ghâdhuwân èpon Tola Sahwi dâri Sokarmi Tèmor, mongghi neng è lao' asalèmpang konèng. 43. Mèra. 30. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, cul. Konèng, kamennangan sapè asalèmpang konèng, ghâdhuwân èpon Tola Sahwi Panji Laras. Sobung sapèna, sapè nomor 42, ghâdhuwân èpon Halisil Muhlis. Nyama sapèpon Mekamik. Mekamik dâri Nyamplong, mongghi neng è lao' asalèmpang konèng. Ya, berka' kèna. Iyâ, sapè la, Bu. Laèn sapèna la, Bu. Ada, ada. Ka attas ka bâbâ, Bapak Sana. Empa', sapè nomer 43, Kalèng Busbus, ghâdhuwân èpon Nonong Raka dhâri Sokarami Tèmor, mongging neng è Dâjâ, asalèn Pang Mèra, sareng sapè nomer 44, Petronas Sabu-Sabu, nyama Noval Ali dhâri Talaga, mongging neng è Lao' asalèn Pang Konè. Iyâ, iyâ, ngara, iyâ. Oh. Konèng. Ghâdhuwân èpon Noval Ali, Petronas Sabu-Sabu dhâri Talaga. Oh, iyâ, boleh, ya? Iyâ, torè samangkèn pamaso' sapè nomer 45, ghâdhuwân èpon Maulana Samli, nyama sapèèpon Rampok dhâri Sokarami Tèmor, mongging neng è Dâjâ, asalèn Pang Mèra, sareng sapè nomer 46, sobung sapèna ghânèka ocol kadhibi'. Lastarèna ghânèka pasiapè bingkèngnga 47 sareng 48 terakhir. 1 menit tersisa, Cul. Ka attas napa ka bâbâ ghânèka? Yo. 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 Yo, dâ' yo. Oh, yo. Dâ' yo. Ka attas ka bâbâ, Bapak Sana. 47 sareng 48, sapè nomer 47, Naga Mas, ghâdhuwân èpon Gus dhâri Rosong, mongging neng è Dâjâ, asalèn Pang Mèra, sareng sapè nomer 48, Mahasura Bagawanta, ghâdhuwân èpon Untung Andra Pratama dhâri Sleman, Yogyakarta, mongging neng è Lao' asalèn Pang Konèng. Bagus, ya. Bagus. Tarik-tarik kaki. Mager itu dia kena ceket. Oh. Gampang ya. Merah.